Khatkhati along ke-ongdung ahor ke-er kephalangno. Paklongkam LAMPS along BOD klembang kangvaiji aphan nomination alo kejok. Azadi Ka Amrit Mahotsav pen Har Ghar Tiranga aputhak cheroktok amei kangni. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen chethan namsinang. Khatkhati Police Station angkang kedamtang Paipai niphai sirkep arni adap porphai kre-isi apor malom pen Khatkhati Tila Basti pathu aklam along beer, XXX rum, whisky pen kadokave bong 30,000 sose aron re pen kevan kanghu atum along kenepdun ahor do-an aron atang choklim pen kephalangno pon. Kedamtang 2009 aningkan Arunachal Pradesh lapen Meghalaya adet kaselam ahor mate aron alo kechoklim kave pen Assam Excise, Police Administration lapen rat chari asong atum ke-ongdung ahor ke-er nep ponlo. Sorkar pen aron kepathik kedokok ajok penang ajir keding raikom saikhi arideng pangsom ponlo. Seta non an ke aron ateng pen klemdamsi kedamtang Paipai niphai sirkep arni an abangke administration, political, police, excise lapen rat angno ruler pen pakoisi phalangno pon-etlo. Labangso asai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun lapen alangli klemrapet Team Karbi Anglong EM, MAC pen danglok Karbi Anglong DC, SP lapen Excise asaikam Superintendent atum chetongdunsi mesen pen pachun ponlo. তেনেহ'লে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council আৰু ল' and order একেলগে টিমটো লগ লাগি এইটো গোটেইখিনি আমি ধৰাৰ ব্যৱস্থা আমি কৰিছোঁ। অকল বটল নহয়, মদে নহয়, ড্ৰাগছটো আমি বহুত ধৰিম। আজি আমাৰ অসম চৰকাৰৰ মাননীয় চিফ মিনিষ্টাৰ ডাঙৰীয়া তেওঁ, তেখেতেও কাৰ্বি আংলং SP-ক ধন্যবাদ দিছোঁ যে হায়েষ্ট ড্ৰাগছ ধৰাটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ এৰিয়া খটখটি আৰু ডিলাইৰ এৰিয়াৰ পৰা তেখেতে বহুতো ড্ৰাগছত ভৰাইছে, ড্ৰাগছ বেপাৰীবিলাক। প্ৰায় 150 ক্ৰ'ৰ্ছৰ ওপৰত মূল্যৱানৰ ড্ৰাগছবিলাকত ধৰি আমি তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ ড্ৰাগছটো আমি ডেষ্ট্ৰয় কৰিছোঁ আৰু আনুষ্ঠানিকভাৱে আমাৰ honourable chief minister Diphu আহি সেইখিনি জুই জ্বলাই দিয়া হৈছে। এনেধৰণৰ আমি যিবিলাকৰ চোৰাং ব্যৱহাৰবিলাকৰ যিবিলাকৰ আজি বটল যিবিলাক অকল মদ বুলি নহয়, বেলেগ বেলেগৰ যদি এনেকুৱা কৰে, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি সেই গোটেইখিনি আবকাৰী বিভাগৰ পৰা বিশেষকৈ আমাৰ বোকাজান ছাব ডিভিজনৰ ভিতৰত আমাৰ 19টা এক্সাইজ কেছ আমাৰ 18 চনৰ পৰা এই 21 চনলৈকে ডিটেকশ্যন হৈছিলে, যিবিলাক 19টা কেছৰ ভিতৰত IMFL তাত চিজ কৰা হৈছিলে 10,124 লিটাৰ্ছ, বিয়াৰ 20,294 লিটাৰ্ছ। আৰু ইয়াৰ approximate market value আছিলে 58,39,505। এইটো কৰা হৈছে মানে আমাৰ চৰকাৰৰ যিটো zero tolerance towards মানে লিকাৰ স্মাগলিং, সেইটো কাৰণে সেইটো ষ্টেপ আমাৰ এক্সাইজ ফালৰ পৰা লোৱা হৈছে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা। মষ্টলি অৰুণাচলী আৰু মেঘালয় লিকাৰ, এইটো আমাৰ CM ছাৰো আমাক মিটিঙত কৈছিলে ৰিচেণ্টলি। সেই মৰ্মে এইটো আমাৰ আগৰ পৰা এইটো প্ৰচেছটো চলি আহিছে আৰু চলিয়ে থাকিব এই প্ৰচেছটো। আৰু এইদৰে যেতিয়া যেনেকৈ ইনফৰমেশ্যন পায় তেনেকুৱা আমাৰ ডিটেকশ্যন হয়। 18 চনৰ পৰা যিমানখিনি অবৈধ সুৰা বোকাজান এক্সাইজে জব্দ কৰিছিলে, সম্পূৰ্ণ গোটেইখিনিয়ে আজি Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Paklongkam Large Size Multipurpose Cooperative Lamp Society Limited kalana ponji aphan pura Board of Director mate BOD members kilik kepado ponji aphan kedamtang Paipai niphai sirkep arni bang 32 abangphu abangphi atum nomination alo kejok pon. Paklongkam Large Size Multipurpose Cooperative Lamp Society Limited kalana ponji aphan pura Board of Director aphan kilik kepado ponji aphan pura nomination alo kejok asai deng pon. Bangso kilik kepachunji aphan nomination alo kedeng pon ahut Returning Officer Firoz Ingti, Sub Registrar Holiram Timung, Assistant Returning Officer Bichitra Ingti lapen Paklongkam LAMPS achunbang Biren Singh Taro atum pensi bangso nomination alo dengponlo. BOD members aphan bang 15 abangphu abangphi aphan kangvai ponji along kadokave bang 32 abangphu bangphi atum nomination alo jokdun. Sonsi la bang 33 nomination alo kejokdun atum puthot scrutiny asai abangke niphai 11 arni padoponpo lapen kilik abangke Paipai niphai 19 arni si padoponpo. Nomination alo kejok asai pajutdet aphi kilik angthek kepaklangji aphan nomination alo kejokdun bang 32 atum pen chingki chingvai pen chedonsar pen vote kejok arni mate angthek kepaklang phitji aphansi cheparaipon. Vote kejoktang ballot paper kebiji adim kasiksak lapen tovar kedam kevang akasiksak do pu pen ajoksi Paipai niphai 19 arni amatsi kilik angthek paklangdetpo pusi cheparaiponlo. Abahai aphan ningkan 5 laso abahai aphan Paklongkam LAMPS BOD la bang 15 post aphan pini nomination jokpontanglo, pini ke last date lo. Lapen last date pen non scrutiny ke date pen aphi valid non paper along abangke lahenlo 32 candidate abangke pini place lo. Laso ateng pen ST, SC category along bang hini contest lo, lapen de women category along abangke bangkethom contest ponlo. Lasi non amat mane scrutiny date pen kelongpon abangke la-an avelo, 32 number of candidates were filling their nomination paper. Pen kiri abangke le 19 August. Women category parongpet pensi 32 lo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Hamren Food Civil Supplies and Consumer Affairs asaikam pen patirpiponsi kedamtang Paipai niphai 9 arni Hamren Wholesale Consumer and Cooperative Society Limited along Indian adetpi alama ketarepji aphan kapachethang asai kedeng. Aningkanvang asonthotsi Independence Day nangtalonbom vangbomsi pining aningkan mate ningkan 75 kepleng British arideng pen kejok arni ketalon along India Prime Minister Narendra Modi anparta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma atum pen kepangdak adon tinta Tiranga mate Indian National Flag ketarponji aphan kachetong arat do-an atum pen chethan chimum padopon. Karbi Anglong Autonomous Council Food Civil Supplies, Consumer Affairs lapen Transport asaikam along EM Bili Mohan Khaklari pen mei kachepahempupon along West Karbi Anglong DC Krishna Barua, Karbi Anglong Autonomous Council MAC Hetsing Rongphar pen kechenglok West Karbi Anglong arlo LAMPS along 15 along klembangphu bangphi atum chetongdun. Kevangji Paipai niphai 13 pen 15 an abangke India adet areng kelok pen kejok ningkan 75 kepleng mesen pen katalondun angthek adon tin along ta Indian National Flag ketarpon-etji aphan chingvaipon. Kaduredet ahemtun atum aphan akejoi pen Tiranga kipidunji aphan ta EM Khaklari pen mei along thanpon. এক্সাইজৰ সকলো স্বত্বাধিকাৰীসকল, আজিৰ এই সভাত পৰা আমাৰ হামৰেণ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ জিলা অধ্যক্ষ বাইদেউ, লগতে আমাৰ এই জিলাখনৰ ডেপুটি ডিৰেক্টৰ প্ৰিন্সিপাল চালাই এটা অফিচাৰ মহোদয়, কাৰ্বি আংলং জিলা ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ফুড এণ্ড চিভিল ছাপ্লাইৰ ডেপুটি ডিৰেক্টৰ শ্যাম ডাঙৰীয়া আৰু লগতে ৰাইজ, আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱৰ লগত সংগতি ৰাখি হৰ ঘৰ তিৰংগা প্ৰগ্ৰামৰ প্ৰথম কাৰ্যসূচী হিচাপে আজি আপোনালোকে সভাখন চলাই নিবৰ কাৰণে যিখিনি অনুৰোধ কৰিছে, এইখিনি অনুৰোধ সকলোৰে পৰা সহায় সহযোগিতা কামনা কৰি মিটিংখন সকলোৱে পৰিচালনা কৰিম বুলি আশা ৰাখি আপোনালোকক আকৌ এবাৰ ধন্যবাদ যাচি মই সভাৰ আসন গ্ৰহণ কৰিছোঁ। Bangso ahut DC Krishna Barua pen kethanpon ateng ke ilitum detpi alama ke-otponpon ahut kopine ajoine pen keklobup pulote bangso alama abang hum pen methang ahem along tame mate konatne kemesen adim along ason ketarponji aphansi ningjepon. মোৰ অনুৰোধ থাকিলে। তাৰ লগতে মই এটা কথা দোহাৰিব বিচাৰিছোঁ যে আমি যিহেতু এতিয়া এটা বৃহৎ সংখ্যক মানে পতাকা আমি সকলোৰে ওচৰতে আমি বিতৰণ কৰিম বা সকলোৱে হাতে হাতে লৈ যাব, কেতিয়াবা এনেকুৱা এটা হ'ব পাৰে যে ধৰক সেই পতাকাখন ক'ৰবাত পৰি গ'ল। গতিকে সেই ক্ষেত্ৰত যাতে আমি অকণমান সাৱধান হওঁ, যাতে আমাক ছ'চিয়েল মিডিয়া বা বেলেগ মিডিয়াত আমাক নিগেটিভলি আমাক দেখুৱাব নোৱাৰে। ক'ৰবাত যদি আপোনালোকে দেখে যে কোনোবা পতাকা এখন যদি পৰি আছে, বাট কাইণ্ডলি আপোনালোকে সেইখন বুটলি পেলাই আমি এটা সসন্মানে আমি কোনো এটা নিৰ্দিষ্ট জেগাত আমি আপোনালোকৰ দোকানতে হওক, আপোনালোকৰ ঘৰতে হওক, যাতে আমি সেইখন থৈ দিওঁ। সেইটো আপোনালোকে ডেফিনেটলি কৰিব, কাৰণ হয়তো অসাৱধানবশতঃ কেতিয়াবা এনেকুৱা হ'ব পাৰে। কিন্তু মই বিশ্বাস কৰিম যে আমি এই অনুষ্ঠানটো খুব সুন্দৰভাৱে আমি পালন কৰিম। আপোনালোকে গম পাইছে যে আমাৰ জিলাৰ প্ৰায় 300তকৈ ওপৰত self help group আছে। তেখেতসকলে কিন্তু এৰাউণ্ড 41,000 তেখেতসকলে জাতীয় পতাকা তেওঁলোকে ষ্টিচ কৰিছে আৰু সেইখিনি তেওঁলোকে বিক্ৰী কৰি আছে। Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai sirkep arni International Indigenous Day arni pen pachetonponsi Assam Lekhika Samaj ahin pen patirpiponsi Guwahati Cotton Alumni Bhawan Auditorium along Mati Manu Samanoi Divas mate longri khei kachingrumpet arni katalonpon. Pini International Indigenous Day katalon amei along Assam Lekhika Samaj amaiphi Pudumi Gogoi pensi mei charipon. Bangso amei along alohi aman pen lammet lapen jutang jubat aning kedok abangphi IAS retired officer Gayatri Barua, Asomiya Pratidin Birta Alo senior journalist Prakash Mahanta, lammetpo mate pherangke Borsing Rongphar lapen lunsepi Jina Rajkumari pen chenglok prekjam kethe keding atum chetongdun. Bangso ahut pakni lo kimi Surbana Puspar Sugandhi, Dikhayao Gangse, Hagrama Lananoi alo kimi ingpupon. Bangso amei along Assam Lekhika Samaj ahin pen lammetpo lapen pherangke Borsing Rongphar aphan Karbi Anglong Rajnitik Itihas, Political History of Karbi Anglong pu alothui apharman pen Loko Bandhu, Lombudor Kaman, Huoroni, Mati Manu Samanoi Bota anong-e pajirpon. Lapuson apor keme ahut Borsing Rongphar pen kaningjepon ateng ke piningkan angbong pak phli alothui kapaklangji aphan aning kehang do. Bonta pini abangke pakni ansi ingpupon longchot long pusi ningjepon. Pini neliphan Ohom Lekhika Samaj pu ahin pen International Day of Indigenous People arni Lokobondhu Lombudor Kaman Memorial Award nangpipon neli ning arongpiklo, lapen isi chero paro kamimi ason neli mathaponlo, lapen bangso anong-e kelong pen neli ansose lammet kebuchiji aphan neli chesikponlo. Lapen bangso alothui neli kepaklangsi 2005 aningkan. Pini anke ningkan 16 an plengtanglo. Lasi neli lahai ketok kechepaduk alelo pusi neli matha, isi recognition pusi neli matha damlo. Lasi ansose lo ketok thekji aphan neli jakong si longlo pusi neli matha damlo. Ta pini angbong nang paklangji aphan matha dam. Pini angbong neli jasemet ke pakni alothui paklangji pu mathalo, lasi pakni ke paklang-etlo, non pakni dolang. Lasi neli lammet kaboche ahin anat ansose pangtangponji pusi commitment chipipon. Halapu lunsepi Jina Rajkumari aphan sitame Lokobondhu Lombudor Kaman Huoroni Mati Manu Samanoi Bota anong-e pajirpon aphuthak ning kangsam chipipon. Lokobondhu লম্বোধৰ কামান সোঁৱৰণী মাটি, মানুহ আৰু সমন্বয় বঁটাটো মোক আগবঢ়াইছে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ৰংফাৰ ডাঙৰীয়ালৈ আগবঢ়াইছে। এইটো এটা আমাৰ কাৰণে গৌৰৱৰ বিষয়, কাৰণ আজি বিশেষ এই দিনটোত যিসকল আমি মাতৃ মানুহ, সেইসকলক উচিত সন্মান জনোৱাৰ কাৰণে মই অসম লেখিকা সমাজলৈ আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছো। মই আচলতে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ এই থলুৱা গীত মাত, লোকনৃত্য লৈ অসম তথা ভাৰত তথা ভাৰতৰ প্ৰতিনিধি হৈ বিদেশৰ বিভিন্ন ঠাইত অনুষ্ঠান পৰিৱেশন কৰি মই যি বহুত গৌৰৱান্বিত হওঁ, কাৰণ আমাৰ এই লোককলা সংস্কৃতিয়ে আমাৰ আচলতে পৰিচয়, আমি অসমীয়া বুলি। গতিকে আমাৰ এই গীত মাতেৰে আমাৰ নিচিনা শিল্পীক যি সন্মান জনালে, তাৰ কাৰণে অদূৰ ভৱিষ্যতে কাম কৰাৰ যথেষ্ট উদগনি পাইছো আৰু সাহস পাইছো। আৰু মোৰ যাত্ৰা পথত আপোনালোকৰ এই আশীৰ্বাদ আৰু আপোনালোকৰ এই উৎসাহে মোক আৰু দুগুণ কাম কৰিবলৈ সাহস যোগাব বুলি মই অনুভৱ কৰিছো। News report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.